cell phones, electronic readers, and tablets is allowed with flight mode activated. Keep in mind that accessories such as cables must not hinder the aisle. Electronic devices larger than an electronic tablet must remain switched off and stowed during takeoff and landing. If your device does not have flight mode, it must remain turned off at any moment. For your safety, smoking, including electronic cigarettes and vaporizers, is prohibited during the flight. Pero después de lo que pasó, de que a cada ratito me cancelaba, dije, oye, me abandonas que me cancelan, pues es con tu reserva. Así que no vayas a poner en búsqueda, te vas a bien para que te dé, ¿no? Y para que tengas de colchón. Sí, yo creo que es como que ahí sí que haces. Ajá. Ay, qué bueno que me dices, porque andaba buscando vuelo a Madrid. Conocí a Andrés Rúa, se compré los boletos para ir a porque me faltan Los vuelos. ¿Cuándo vas a ir? el 23. El 23, el concierto es el 31. Pero nos vamos el 23 y nos regresamos el 31 de junio. Desde así, busco unos boletos porque me dijo mi primo, llega te quedas unos días ahí, ahí te vas a entrenar, ven al concierto y ya sabes. Por favor, preste atención por unos minutos a la siguiente demostración. Aún si viaja frecuentemente, para nosotros su seguridad y confort es muy importante. Please pay attention for a few minutes to this important demonstration, even if you travel frequently. For us, your safety and comfort are very important. Este avión es un Airbus A321, el cual tiene 10 salidas de emergencia, localizadas 2 en la parte posterior, 2 detrás del ala, 4 ventanillas sobre el área del ala y 2 más en la parte delantera. Cada una está señalizada con un letrero y una guía de iluminación. Le sugerimos ubicar la salida de emergencia más cercana a usted. This aircraft is an Airbus A321, which has 10 emergency exits, 2 on the backside, 2 behind the wings, 4 over the wings, and 2 more on the front side. Each door is marked with a sign and a lighting guide. We suggest locating the closest emergency exit to you. Para abrochar su cinturón de seguridad, inserte la punta de metal dentro de la hebilla y ajuste. Para desabrocharlo, levante la tapa. To fasten your seatbelt, insert the metal tip into the buckle and tighten it. To unfasten it, lift the top of the buckle. En caso de pérdida de presión de la cabina, los compartimentos de arriba de su asiento se abrirán presentando mascarillas para oxígeno. Si esto ocurre, jale la mascarilla más cercana, colóquela sobre nariz y boca, ajuste la banda elástica y respire normalmente. Si usted está haciendo uso de equipo de protección como careta facial o cubrebocas, le solicitamos removerlos primero y posteriormente colocarse la mascarilla. In the event of a sudden loss of cabin pressure, the compartments above your seat will be opened automatically with oxygen masks. If this happens, pull the closest mask to you and cover your nose and mouth. Adjust the elastic band and breathe normally. If you are using protective equipment such as a face mask or a shield, please remove it first, then put the mask on. Recuerde colocarse usted primero la mascarilla antes de auxiliar a otras personas. Aun si la bolsa no se infla, el oxígeno estará fluyendo. Remember to put your mask on first before helping another person. Oxygen will be flowing even if the bag does not inflate. Para conocer información adicional, le pedimos leer el tarjetón de seguridad localizado en la bolsa del respaldo frente a usted o contacte a uno de nuestros sobrecargos. For additional information, read the security card located in the seat pocket or contact one of our flight attendants. ¿Y en Madrid te quedarías en hotel o tienes tu empresa? No, no sé. Estamos buscando para... Bueno, primero dijeron que ya no sabía que ya volaba.
solicitamos permanecer sentados con su cinturón de seguridad abrochado. El cambio de asientos ya no está permitido.
tripulación próximos al despegue.